بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъер жакъасеб тема буго, диналъул вацал. Нилъеца жакъа бицине буго Ал-Масжидул Акъса, цинги гьелъул тарих, Къудс щиб жо кколеб, цинги Филистин щиб жо кколеб, Шам щиб жо кколеб. Гьеб бициналъул гӀиллаги буго, диналъул вацал, нилъеда жакъа кинадаго рагӀунебги бихьулебги гьелда сверун буго. Амма долъул тарихги, доб щиб бакӀалги, исламалда жаниб доба бугеб мажгитги, цинги доб ракьги, дол гӀадамалги щиб бакӀ кколебали нилъеда кинадаго лъала батуларо. Цинги гьеб бициналдалъун нилъер додехун гьабулеб ургъелги, хӀатта нилъеца дугӀа гьабулеб мехалъги, нилъер доб лъан хадуб батӀаяб асар букӀуна. Цинги щайилан абунаха цо чи, мисалалъе, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, доса нахъвилълъине кканани, дов вокьизе ккани, нилъеда дов лъазе ккола. Лъазего лъалареб жо, лъазего лъаларев чи я вокьуларо, я доса нахърилълъунаро. Цинги нилъеда гьабизе кӀолеб жоялъул цояб буго, диналъул вацал, гьадалъул хӀакъалъ лъазе гьабиги, цинги долъул цӀалиги, долъул гӀенеккиги. ТӀоцебе нилъеца бицина, диналъул вацал, щиб жо кколеб Шам, гӀемер рагӀуна нилъеда Шамила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дугӀаги гьабураб, баракатаб бакӀилаги абураб. Цинги Шамалъде жанибе ккола гьанже хал гьабунаха, диналъул вацал, Сирия, Палестина, Ливан, Иордания. Примерно гьадаб ункъабго бугеб бакӀ доде абула Шамила. Нужедаго Шамила рагӀараб мехалъ, гьаб ункъабго бакӀ ракӀалда ккве. Хадуб цинги нилъер бачӀуна Филистин, Палестина. Доб буго, диналъул вацал, гьелеб Шамалде жанибе кколеб цо государство, цо бакӀал. Цинги Палестиналда жаниб буго долъул букӀараб столица, гьанжеги бугеб Ал-Къудс, Иерусалим, жеги долде абу Байтул-Мукъаддас. Нилъедаго лъан букӀинха. Цинги доба жаниб буго, диналъул вацал, нилъер лъабго бищун къадру-къимат ругел мажгитазул цояб, Ал-Масжидул Акъса. Нилъеца жакъа бицине буго, лъица гьеб бараб, цинги гьелъул дагьабго тарих, цинги аятада бачӀараб, хӀадисада бачӀараб гьелъул тӀадегӀанлъи. Хадуб бицине буго бусурбабаца кида тӀоцебесеб нух гьениб как бараб, кида гьеб бахъараб, кида гьеб бусурбабахъе щвараб. ТӀоцебесеб иргаялда Ал-Масжидул Акъса гьеб баялъул хӀакъалъулъ Абу Зар, радияллагьу гӀангьуяс, кӀиябго сахӀихӀалда бицараб хӀадис буго, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀехолеб буго: «يا رسول الله، أي مسجد وضع أولا؟» ТӀоцебе щиб мажгитила бараб дуниялда тӀад, дуниял бижарас нахъе? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго: «المسجد الحرام، ثم المسجد الأقصى». ТӀоцебе банила Маккаялда бугеб Ал-Масжидул ХӀарам, кӀиабизе Ал-Масжидул Акъса. Хадубги цӀехолеб буго: «وما بينهما», чан сонила Ал-Масжидул ХӀарам баялдаса Ал-Масжидул Акъса баялде гьоркьоб чан сонила араб? Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, 40 сон анила. Гьединго тӀахьазда ваккарав чияс батула, Ал-Масжидул Акъса Адам аварагас банила батула. Цинги Якъуб аварагас банила батула, Ибрагьим аварагасила батула, Давуд аварагас, Сулайман аварагасила батула. ГӀемер батӀа-батӀал аварагзаби ратула дора. Долъул абулеб буго гӀалимзабаца, Адам авараг вугила долъие кьучӀ лъурав чи. Я Адам авараг, яги малаикзабаца, яги НухӀ аварагасул вас Сам, Сам бин НухӀ. Гьединал версияби руго батӀа-батӀаял. Доз аслу лъунила долъие, дальше цинги вачӀара Ибрагьим аварагас букӀа, Давуд аварагас, Сулайман аварагас, доз цӀи гьабунила доб, доз дабги бан рагӀа-ракьанде щвезабунила доб. Гьединаб жо буго гьеб баялъул хӀакъалъулъ. Цинги, диналъул вацал, гьелъул хиралъиялъул бицанахъа, ТӀоцебесеб иргаялда гьелъул хӀакъалъулъ чанго аят бачӀана нилъее. Цо гуреб, цо щуго-анлъгоги гьелдасаги аятал рачӀана, именно гьадаб Ал-Масжидул Акъсаялъул хиралъи бицун, гьединго дода сверун бугеб доб ракьалъул хиралъиялъул бицун. Гьелъие гьадинал сифатал рачӀана, цо къудсия, тӀадегӀанабил абураб бачӀана, цинги бацӀцӀадабил абураб бачӀана, Аллагьас жинда жаниб баракат лъурабил бачӀана. Гьеб аятазул цояб буго Суратул Исраалъул тӀоцебесеб аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Аллагьас абулеб буго, дов нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МигӀражги Исраалъулги бицунеб бакӀалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас вачанила жиндирго лагъ къаси авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Масжидул ХӀарамалдаса Масжидул Акъсаялде. Хадуб Масжидул Акъсаялъе сифат гьабулеб буго: الذي باركنا حوله. Жинца доб Масжидул Акъсаялда сверда сверун бугеб бакӀалда баракат лъунила. Цинги сверда сверун бугеб баракатаб бугеб мехалъ, доб мажгит жеги тӀадегӀанаб букӀинарищха? Цинги гьединго, диналъул вацал, киналниги аварагзаби ракӀарараб бакӀги доб буго. Цересел цӀикӀкӀунесел аварагзаби рещтӀана Бану Исраилал. Бану Исраилал руго ЯгӀкъуб гӀалайгьиссаламасул 12 рукӀан лъимал, Юсуфгун тӀад, доле дозул лъимал, дозул потомствоялда Бану Исраилалила. ЦӀикӀкӀунесел дозухъе рещтӀана. Цинги почти киналго аварагзаби гьале гьаб Палестина, Къудс, Масжидул Акъса, гьалда сверун гьагъара рукӀана. Гьединго цинги аза-азар авараг вукъараб бакӀги гьеб буго. Цинги гьеб Масжидул Акъса буго, диналъул вацал, улал къиблатайни, кӀиго нилъер бусурбабазул букӀараб къиблаялъул тӀоцебесеб буго. Гьебги кин? Нилъер гьижра гьабун Мадинаялде авараг, гӀалайгьиссалату вассаламги ун, жеги 17, 17 моцӀалъ бусурбабаца как балеб букӀана Иерусалималде, Ал-Масжидул Акъсалдеги руссун. Щай? Доб букӀана цересел аварагзабазулги къибла, дозулги бакӀал цинги доб кӀодо гьабун. Хадуб цинги кин ккараб, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда бокьулеб букӀана Аллагьас къиблалъун КагӀба гьабизе. Щайилан абунахъа, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги, жалго гӀарабазеги доб Масжидул Акъса 1000 километралъ доба бугеб, додаса КагӀба букӀана аскӀобегӀан. РухӀияб рахъалъанги жидеда аскӀобги, щибаб къол бихьулебги, гьел цинги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб бокьун букӀун, Аллагьас Мадинаялда как балеб мехалъ, какилъ вахӀю бачӀуна къибла хисейилан. Цинги доре арал чагӀазда бихьула доб мажгитги буго Масжидул Къиблатайн. Гьадаб как балеб мехалъ, какилъ бачӀун аятгун, цинги Масжидул Акъсаялдаса КагӀбаялде руссана киналго бусурбаби, аварагун тӀад, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьедин тӀоцебесеб къиблаги буго гьеб нилъер. Гьединго щияв аварагасе цере рукӀарал дозие бокьун букӀанила, дозул гъира-шавкъ букӀанила гьадарал жал рукъизе. Мисалалъе, Муса авараг, гӀалайгьиссалам, доб Египеталда Бану Исраилал ФиргӀавница лагъзаллъунги ккун, гӀемер гӀакъубаги кьун, цинги чӀван, хъун ругеб мехалъ, нилъеда лъала ФиргӀавнил рокъов гӀуна Муса авараг. Гьанчи довги рачун, дов ФиргӀавнихъаги тӀурун, Красное море кӀиги бикьизабун Аллагьас доб рахъалъе щвараб мехалъ, ФиргӀавнги гъосул боги гъоба гӀанкъана, нилъеда гьеб лъала. Гьанчи доваса Муса авараг Бану Исраилалги рачун киве инев вукӀарав, дов вукӀана именно Палестинаялъул ракьалде, цинги Ал-Масжидул Акъсаде аскӀове. Амма Муса авараг, гӀалайгьиссалам, гъос абула жиндирго доб къавмалде, итлъайила Аллагьас нилъее бергьенлъиги кьун бугила, просто жанире лъинила, доре жаниреха шагьаралде, разилъуларо гъол. Цинги Муса аварагасде гъоз абула, мунги дур бетӀергьанги айила дора ругел гӀадамалгун рагъизе. Нуж рагъун лъараб мехалъ, цинги жал рачӀинила доре. Гьеб мехалъ цинги ТӀадегӀанав Аллагьас 40 соналъ Тигьила абулеб доба аскӀоб бугеб бакӀха. Тигьила абулеб бакӀалъ пустыниялда рил изарула дол. Муса аварагун тӀад, дол киналго Бану Исраилал 40 соналъ гьадаб бакӀалъ хутӀула сверсела. Цинги гьадаб заманалда Муса авараг хвезеги хола, цинги дова вукъизеги вукъула. Доб Исра МигӀражалъул сордоялъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дове араб мехалъ, доб хобги бихьула, цинги доре ине рес букӀарани, жинца нужеда бихьизе гьабилайилаги абула. Цинги киналго аварагзаби доре рукӀанила рукъизе ина. Цинги цогиги гьелъул тӀадегӀанлъи буго, нилъеца бицарха кӀиабилеб дуниялда бараб мажгит. Цинги лъабабилебги, илда хадуб, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, МигӀражалде ТӀадегӀан Аллагьас сразу вачинчӀогон, цин Маккаялдаса дове вачана. Добги бугила долъул тӀадегӀанлъи букӀине, цинги асхӀабазул рекӀелъги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рекӀелъги долъул тӀадегӀанлъи лъезе гьабураб жо. Довеги ун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доба киналго аварагзабазе имамлъиги гьабун, какги бана, цинги доб Къуббатус-Сахрайила абулеб гьадаб бакӀалъан зодивеги Аллагьас дов вачана. Гьебги буго долъул тӀадегӀанлъи. Гьединго хӀадисалда нилъеда лъала, хӀадис буго, сафар цинги бухьела лъабго машгидалдаха. Сафар цинги цо гӀибадат гьабизе, цинги цоги жо гьабизе, Аллагьас киналниги машгидалда гьоркьоб лъабго машгид буго хас гьабун, кӀвараб куцалда хӀадурун айила нуж доре. Гьезулъа цинги Ал-Масжидул ХӀарам Маккаялда бугеб, цинги Мадиналда бугеб Масжидун Набави, доба бугеб Ал-Масжидул Акъса. Гьединго нилъеда лъала Масжидул ХӀарамалда как банани яги бокьараб гӀамал гьабуни, 100 000-илъ кьабула. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, машгидалда банани 1000, Ал-Масжидул Акъсалда банани 500. Гьединаб хиралъиги буго гьелъул. Цинги цоги, диналъул вацал, цоги интересный момент. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жеги Маккаялда вугеб мехалъ, тӀора цинги мушрикалги ругеб, къурайшиялги ругеб мехалъ, дол нилъеда лъала, Византийская империяги букӀана, Персидская империяги букӀана. КӀиго бищун кӀудияб давла, империя, дозде рачӀунел империяби рукӀинчӀо доб заманалда. Гьанже цинги кӀиябго кутакалда къуватал дол, персаца римлянал, византийцал къинарула, кутакалда чӀван хъун, цинги ракьа рахъун заялъи гьабула дозе. Гьелъул цинги аятги буго, «Гъулибатир Румила» абураб. Дол римлянал, византийцал къинарунила, цинги доб бакӀги буго, диналъул вацал, фи аднал ардила рехсон. Аднал арди ккола гӀодобегӀан, бищун гӀодобегӀанаб бакӀила абурабха. Гьанчи уже доказать гьабун буго, гьадаб бакӀ бугила, морялъул уровень, нилъеца хал гьабулареха, надила, цинги подила гьан гъолъул, нилъее борцине букӀуна уровень моря. Долдаса 400 метраялъ гӀодобегӀан бугеб, бищун дуниялда гӀодобегӀанаб бакӀ кколила доб ракьалъул. Гьелъ жегиги тӀоритӀел гьабулила Къуръан БетӀергьанас рещтӀараб, инсанас ургъараб гурелъиялде. Щайилан абунахъа, гьанчи технологияги баккун, тӀолабго ракьалъул халги гьабун, доб додинаб букӀин лъананиги, доб заманалъ доб лъазе рес букӀинчӀо гӀадамасе. Гьанже гьадаб нилъер макъсуд бугеб цоги жо буго, дол римлянал, дол рукӀана агьлул китаб, жидехъе тӀехьги рещтӀарал христианал, хотя доз хисизеги гьабун, мекъаб тӀехь доб бугонаниги, всё равно ГӀиса аварагасдасан бачӀарабилаги абун тӀехьал нахърилълъун рукӀиналъ, дол византийцал къараб мехалъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги асхӀабзабиги пашманлъанила. Дол мушрикал роханила, наоборот, щай, дол персал цӀадуе лагълъи гьабулел чагӀи рукӀана. Гьал мушрикал гьалги рукӀана дол идалазе хъанчие лагълъи гьабулел чагӀи. Гьебмехалъ аят рещтӀана, цинги къокъа заманго, 10 соналда жаниб, 10 соналдаса дагь заманалда жаниб, дол Византия цӀидасан Персиялъухъа бергьине ругила. ГӀадамасе додинаб жо жеги ракӀалдецин бачӀине рес гьечӀеб заманха, щущахъ риххизан ругелъул дол. Амма аят рещтӀана гьадиланги абун. ГьедагӀанги, диналъул вацал, бусурбабахъ гьечӀеб мехалъцин аварагасги асхӀабзабазги ургъел гьабулеб бакӀ букӀана Къудсги, цинги Филистинги, Ал-Масжидул Акъсаги. Хадур цинги 908 сон инелде дол Византиялъ цӀидасан дол персалги къинарун, Къудс цӀидасан дозухъе бачӀана. Гьелел хиралъаби, гьал цо хиралъаби гуро, диналъул вацал, аяталги хӀадисалги жеги гӀемер руго. Нилъ гьалда къокълъила. Гьанчи нилъеца бицина, кида бусурбабаца доб рагьараб. Гьелъулги, диналъул вацал, ГӀумар асхӀабасул заман, 15-абила, 16-абила гьижрияб сон букӀанила доб. Уже цинги доб Персиягунги рагъун, Византиягун рагъун, цинги Абу Бакр асхӀабасул заманалдаго уже дозул дуре-дуре щун, довги рахъун вугеб заман, цинги ГӀамру бин ГӀас вукӀуна гьаб рахъалъ, Палестиналъул рахъалъ. Гъос цинги цо бахъун, кӀиго бахъун, дора шагьарал рахъун рукӀуна, кӀиго бакӀ хутӀун рукӀун. Къудсги цинги цоги цо бакӀги. Гьанже киналго войскабазул, киналго рагъухъабазул бетӀер Абу ГӀубайда вукӀуна, ГӀамир ибнул ЖаррахӀ. Гьанже дос хъвала ГӀумар асхӀабасе Мадиналде нилъеца щибила абизе бугила, Къудсалде тӀадейищила кӀанцӀила, добищила сорун кквелеб, цоги алъурейищила инел. Дос цинги бачӀуна именно Къудсалде айила. Дос цинги доб Къудсги, дов Византиялъул къуваталги рехун, цинги къадалги ругеб, щула гьабураб бакӀ букӀун, киса-кирего гьанир дора рукӀарал войскаби доре рачуна. Гьанчи доб кквезе буго сверун. Гьанчи цинги сверун ккураб мехалъ, дов, дова вукӀуна, дозул дов динияв бетӀер вачӀуна, гъожо Абу ГӀубайдаде аскӀов вачӀуна дов. Жидер тӀахьада бугила хъван, гьаб Къудс бахъизе бугила пуланас сифатал, пуланаб халалъиялъул гьадин-гьадинав чияс. Цинги Абу ГӀубайда вихьараб мехалъ, гъос абула, гьав чи гурила гьев, долъида дозул амир вугев гьанчи. Гьав чини гурила довила абула, цӀидасанги нуцӀбеги къан, цинги жаниреги ун чӀола дов. Ункъо моцӀалъ осада абун буго, ункъо моцӀалъ сверун ккун буго бусурбабаца доб, цинги уже квенги лъун, уже цинги къуватги загӀиплъун, гӀадамалги сакван. Гьанчи доба уже хабар баккула дозул, давайила дозул кӀудияв амирасул сифатал цӀехелила. Может, дов ватулего нилъеда тӀахьада вугев, Къудс жинца босе бугев амир. О, цӀехараб мехалъ цинги точ-точ данде кколел ратула досул сифаталги, гьазул тӀахьада ругел сифаталги. ХӀатта цо-цо бакӀ хъвабго ГӀумарила цӀар цин букӀана гъосдеха. Цинги ГӀамр бин ГӀасгелъа дов аскӀов вукӀарав довгун цадахъ, гъос абула, живги вугила ГӀамр. Гъос абула, даже лъабго хӀарф букӀана гъоба. ГӀараб мацӀ цӀалулел чагӀазда лъала, ГӀумар лъабго хӀарф буго, ГӀамр жеги вавги жубала добе тӀаде, ункъо хӀарф буго. Дос абула, мун гурила дов. Гьанчи цинги хъвала кагъатги амирул муъминин ГӀумар асхӀабасде, Мадинаялсан дов разилъула дове вачӀине. Цинги дове вачӀунеб мехалги хъвала буго, диналъул вацал, дов вукӀанила ретӀел халгунахъа, рукъаби рараб ретӀел. Цинги цо гъулам, цо жиндирго слугаги вачун, цо гурун вараниги букӀинчӀила рекӀине, цин гьав рекӀун, цин дов рекӀун, 1000 километрай тун гьагъадилан анила дов Къудсалде. Цинги нужеда пикру гьабизе, гьанчи хал гьабунахъа, доб заманалъ ГӀумар асхӀабасул кверщалида букӀанщина ракь, 15-йде бахараб государство бугила гьанчи. Гьедин кӀудияв ракьазул амир, додина ретӀелги, цинги вилълъанхъун, бакъукьан, гӀадан цадахъ гьечӀун, цо чи гурони, добги буго, диналъул вацал, досул тавалугӀги, жуго гӀодовегӀанариги, простотаги. Гьанчи дов дове щолеб мехалъ, дов киналго балагьун рукӀинарищха, цо гӀемерал чи вачӀинин рекӀун тӀадгун, цо чӀухӀараб ретӀелги, чӀухӀараб чуяда жо. Цинги доза вихьула именно дове щолеб мехалъ, дол гъуламас очередь букӀуна рекӀин. ГӀумар асхӀабасинги доб варани цӀан хадубгун дозде цеве щола дов. Гьанже Абу ГӀубайда гъоб бихьараб мехалъ векерав ГӀумар асхӀабасде аскӀове, дуца гьабулеб щибила, амирал муъминин, бегьулареб букӀанщила гьал чагӀазда рекъараб цо ретӀелги берцинаб ретӀизе, цинги цо дагьаб цо чӀухӀун вачӀинеха, гьал чагӀазда бичӀчӀунарила гьединаб жо. Цинги гъос гьадин каранлъги кьабун абула, дов Абу ГӀубайдаги вукӀуна загьид, дуниял рехун тарав чи. Цогияс гьаги абун букӀаранщила жинде гьеб дуца абичӀого. Довги вукӀунха дуниял рехун тарав. Цинги гьагъадиланги ан доб дандги чӀвала, досухъе цинги кӀулавги кьола Къудсалъул. Цинги довгун цадахъ свердизеги свердула дол. Цинги доба букӀуна Канисатул Къияма. Чанго нусун сонахъ бусурбахъе щвезегӀан христианахъ бугеб бакӀ букӀуна доб. Канисатул Къиямайилан абураб бакӀалъе жанивеги вачун гъос ГӀумар асхӀаб доба как ахӀу. Как ахӀараб мехалъ гъос абула гьанибго байила как. Гъос абула жинца байларила гьаниб, щайгурелъул дила. ХӀанчи жинца гьаниб как бани, Хадур рачӀарал бусурбабаца ГӀумар асхӀабас как бараб бакӀ бугилаги абун, гьаниб мажгитги бан, нужереб каниса, нужереб церкав биххизе рес бугила. Гьелцинги нужераб цӀунун жинца базе гьечӀила гьаниб, цогиялъул бала как. Гьанчи цинги гъоба жеги ккараб жо, доб Ал-Масжидул Акъса, доб биххун букӀуна. БукӀунаро доба мажгит. Христианазул жо гурелъул доб. Гьанчи гьас доб диниял цевехъанасе цӀехола, доб Ал-Масжидул Акъса бихьизабила жинда. Гъос абула цинги дов цо ягьудияса кӀодо гьабулеб бакӀищила гьеб. Унила абула, араб мехалъ гъоб батула цинги мусорный свалка. Цинги мажгит букӀараб цо кьучӀал жалги рукӀуна гъора, доба цинги мусоралъуги цӀезан батун. ГӀумар асхӀабас жугоги лъун, асхӀабзабигун цадахъ добги бацӀцӀуна. Цинги Билал асхӀабаса, радияллагьу гӀангьу, какги ахӀизабула, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, накъулъаралдаса нахъе, цинги гъосда как ахӀизе кӀола букӀунаро. ГӀодизе бачӀун, гъор цинги ахӀизе биччаларогун. Доба дос какги ахӀула, какги бала, цинги чанго къоялъ гьенив ГӀумар асхӀаб хутӀула. Доб цояде ккезабула. Цинги доз доба банила абула буго 3000 чиясе гӀураб мажгит, Ал-Масжидул Акъса бугеб доб бакӀалъ, цӀулал мажгит банила, 3000 чи гьунев. Цинги нилъеда доб Ал-Масжидул Акъса суртада киса-кибеги букӀуна Ал-Къуббатус Сахра. Дол доб купол букӀуна, цо тӀогьила кьералъул. Доб гуро Масжидул Акъса. Масжидул Акъса добго гьадин бакӀалъ буго даб добегӀан. Суртида бихьарамха лъала, цоги батӀаяб купол бугеб мажгит буго доб. Добги путат гьабуге. Цинги доб Къубатус Сахра, доб абулаха, диналъул вацал, ГӀумар асхӀабас начало лъугьунила долъи, дальше, Амиядазул заманалда, цинги ГӀабдул-Малик бин Марван, дос бала доб. Дос бала доб. Гьедиланги абун, цинги Къудсги бахъула, рагъги гьечӀогон, биги гӀодобе тӀечӀогон. Дос жеги, диналъул вацал, бицичӀон гӀолареб жо, дозе аман ккола, безопасность гьадинабги абун, хӀанчиги баланахъа, дозу доб Канисатул Къиямайилан абураб, добаги чӀван дощечка буго, Ал-ГӀугьдатул ГӀумарияйила цӀар бугеб, ГӀумар асхӀабас дозие хъвараб договор. Доба букӀуна цинги нужераб дин гьабулебщинаб бакӀалги, обрядалги, нужги, нужер боцӀи-малги, нужер биялги, кинабго жо бусурбабазда тӀадаб бугила цӀунизе. Бусурбабаца щибниги жо нужер хвезабизе бегьуларила. Цинги жакъа къо чӀезанги доба буго доб. Цинги цоги доба гьагъабщинаб цӀуни сунухъа букӀараб. Бусурбабазул къагӀида букӀунан, бокьараб батлъи щвараб мехалъ, гъоз цин абулан ислам босе. Ислам босичӀо нахъа гъозе абула, нужеца жизят кье, налог тӀад лъолаан. Доле доб налогалъухъ гьабулебщинаб жо буго гьаб кинабго цӀуни. Доб налог кигӀанха букӀараб? Доб налог букӀанила абула буго 1 динар цо соналда жаниб, цо золотая монета цо соналда жаниб. Закат бусурманчияс кьолеб додаса гӀезегӀан цӀикӀкӀун букӀунила. Цинги гьебги лъималаца кьолареб, хераца кьолареб, руччабаца кьолареб, нагагьлъун дов кьезе къуватав, вагъизе кӀолев чиги вукӀун, дов, мисалалъ, цо гьанже ккун загӀиплъанахъа, досдасаги босулареб дов. ГьедагӀанги гӀадилаб къагӀида буго нилъер динул исламалъул. Гьагъадиланги абун, дозие доб аман договорги хъван, кинабго нилъеца бицараб жо добаги гьабун, гьебмехалъ цинги ГӀумар асхӀаб Мадиналде нахъвуссун вачӀуна. Гьалеха, диналъул вацал, общее представление нилъеего букӀине, гьанчияса доба бугеб бакӀ букӀа, доб кинабго рагӀараб мехалъ, цо щиб букӀанги гьаги нилъер представление букӀине. والحمد لله رب العالمين.